TV, obwansu bw'omogusii. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Kwanyora ng'a ase amatoke ao obegete mogondo, osiro tobwati. Yatokana ng'a omoamato oo nabwate emete ebwate chisiro gose okoenda bwarorie onyore chisiro korwa ororo. Yatokana ng'a aye omonyene igo okogenda kwabande otari koboria, Gwachia gwetwera esiiro, gose kwagenda mogondo, kwarusia esiiro y'abande, kwabeka kwao, eita nkwa momura omino, eita nkwa mama omino, eita nkwa gose na omwamato oo, ng'a aye kwagenda kwarusia esiiro eyio ororo, kwaira kwabeka mwao, kwa kwabeka kwao, ase eng'encho ng'a aye omonyene kwabwenerete osabe, osabe gose na omote ekiagera aye tobwati, ogende otwe esiiro, obeke esiiro, yaani enchera ere endonge ogende ase okoboria, tari okogenda gwetwera, gose tari okogenda kweruseria. Bono embwetire echiagokia ase eng'encho ng'aki, ere omonyene natagete amatoke aye asirwe, ng'a gwachire gwatebire ng'a riria narora ng'a yaya, ndiri buya igo ng'a ndi konya ndire akong'u eria konya riang'aire kogwa, narora tiga ndusie ndasire eri, kware komboria rende, nkware gosaba rende esiro. Bono embwa eyio, etabia eyio, enara eyio, teri gochiagokia, aye nekogogeti, gaki teri kogokia abande, egera nkoborie ng'aki, Inee! Gaki, igo mbuya. Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?